tikulandireni komanso tikupatseni moni pano pakanema wa Zodiak komanso kwa amene mukutimvera pa wireless ya Zodiak. Lero tili kucheza kwa padera ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, yemwe wakhala mu ofesi tsopano kwa watha mwezi mu ofesi ino Malawi mutampatsa voti pa 23 Juni paja. Tinati timve kuti kodi achitanji mwezi umodzi wa dutsawu nanga kuti kutsogoloko Amalawi ayembekezere zotani. Imene ndi ntchito imene ali nayo ngati mtsogoleri wa dziko lino. Poyamba Dr. Lazarus Chakwera, ndathokoza kuti mwatsekula zipata kuno kuti tibwere tidzacheze nanu. Inenso ndathokoza kuti mwabwera nkanthawi kachadachezapo. Ndi bwino kuti tikhoza kuchezanso. Tsopano mwezi watha muli mu ofesi, panopa munganene kuti muli ndi chithunzithunzi cha kukula kwa ntchito imene ili pamaso pano ngati mtsogoleri wa dziko lino? Ndikhoza kunena choncho kuti tayambako kuona chithunzithunzi choti chioneka bwino kuti kodi zinthu zili bwanji kapena zidali bwanji, ndi kuti zitipatsenso chiyembekezo kuti kodi zikhoza kukhala bwanji. Koma nthawi zambiri amanena kuti phiri limakongola lili patali. Chifukwa mmene taoneramo tsopano tikuthokoza Amalawi kuti adatipatsa mwayi woti tiatumikire. Koma ndiyetu uonetsetsa pafupi nkuona kuti koma zinthu zinazi tinazilekerera mokwanira. Zaka 20 chakutizi tinankhala ngati kuvomereza kuti chikhalidwe chathu nchimenechi. Chikhalidwe chakuba, chikhalidwe chakatangale, chikhalidwe chosafuna kutsata malamulo, chikhalidwe choti mpakana munthu umapukusa mutu kuti kodi zidafika sezime. Ndiye zimenezo tayamba kuzizolowerako kuti ni mmene zilili tsono titani mujandala nkhulira poyamba kuti Amalawi zinazi zitipweteke koma mpofunika kuti tisese ndithu zichoke. Ndiye tsano tayamba kaluona kuti zina tsache lake mwina lachepa mphamvu mpofunika kutenga ngakhale fosholo kumene kumachotsa. Mwina chichitutengaso chithalakitala tikankhe ndithu chifukwa zinazi zinamera mizu. Muli ndi ntchito ya mufunika nthawi yochuluka bwanji kuti muchite ntchito imene munagwiritsa Chingerezi chokuti rubble, nyasi zimene mukuti mwapeza, mufunika nthawi yayitali bwanji kuti mukonze zinthuzo? Kukonza dzikoku kutenge nthawi, koma tufuna kuti kukhale koyika maziko akuti mibado yubwerayo kaya atsogoleri akubwerawo kutsogoloku asadzapezenso monga metu zipezeramo ayi. Koma kuyambako nkofunika kuti kuchitike mwamsanga ndi kuti mazikowo akhale mwamsanga. Zimenezi nzimene tayamba kuti tione kunduna uwu, tione ku department iyo, tione ku dera linali kuti zinthu zimenezi zimakhala bwanji ndipo bwanji tidalekerera kuti ziziyenda motere ngati kuti ndi njira yoyenera. Zimenezo nzimene tayamba kulimbana nazo. Tidakali pa nkhani yofuna kukonza zinthu pomwepo. Ataona kuti anthu ambiri, anthu angapo kapena mwamanga pa milandu yakatangale komanso yokuba imene ili ku khoti. Koma kuli mawu kunjako ndi nkhawa kuti mudanena kuti simudzayang'ana nkhope pomanga wanthu amene achita zimenezi. Koma tikuona kuti amene mwamanga pa mwezi umodzi wadutsawo ndi amene ambiri achipani cholamula chapita chichi cha DPP. Mufuna kupereka chithunzithunzi kuti ku Tonse Alliance kuli bwino, kulibe olakwa? Tsano tutimvane bwinobwino. Moti mwamanga muzinena kuti amangidwa. Chifukwa wamanga yosineyo. Chimene nkumba unena nkuti cholinga chathu nchakuti iwo amene ali ndi ntchito yolondola izi kulondola izo akhale omasuka kuchita ntchito yawo monga mwa malamulo. Osati kuti ineyo ndizinena kuti uyo londolani mangeni, uyo londolani mangeni, uyu msiyeni. Ndiye ngati anthu ena kunjaku ali nzifukwa atenge maumboni aliwonse mmene napemphera Amalawi, pita naoni kwawenera kuti amve umboni umenewo.
ndipo anthu amenewa kaya mupita ku Anti-Corruption Bureau akadziwe zimene mwazipeza kapena zimene mzidziwa, kaya mupita ku polisi mukanene zimene mwazipeza zimene mzidziwa. Tere ineyo sindziwa kuti kapena wina ndi wa DPP chifukwa maripoti wena amene akubwera kudzanipatsa chifukwa ine ndimalandira maripoti. Sinimadziwa kuti anthu ogwira ntchito mboma ndi wachipani. Sinimazidziwa kuti mkhozo manena kuti mwamanga anthu a DPP kapena anthu a DPP amangidwa. Ine sindifuna kuti kaya munthu wachipani chanji mumuyikire kumbuyo pamene malamulo aphwanyidwa. Ayi. Ndipo ine sindifuna ndiyimirire anthu uonera kuti akagwirizana ndi ine ndiye kuti mwapulumuka. Pamene ali anthu oti sakuchita bwino kapena sanachite bwino. Kunjako inu Mababa muwathandize kuwalankulanso anthu kuti yayi boma ili si boma laonera kuti lunena kuti failo iyi tayani, failo iyi londolani. Zimenezi zikhale m'manja mwa anthu amene ayenera kutsatira ntchito yawo mwa malamulo. Ndipo malamulo ngati adaphwanyidwa zichitike zakuti kodi adaphwanyayo ndani, koma osati mumuone nkhope, mumuone makaka, koma munene kuti ngati malamulo aphwanyidwa tiyeni tilondole nkhani idakhala bwanji. Basi komanso muzidziwa kuti paja munthu akamangidwa chifukwa choti mwina wampeza zifukwa kapena wena wanena zifukwa zakuti, malamulo wathu amanena kuti munthu yonse wolakwa mpaka nakaweruzidwe kuti walakwa. Tsono pamene pampoti aliyense azikumbukira ndi malamulo a dziko, osati kuti munthu akamangidwa ndiye kuti wakuti nchifukwa kenenso ndikudana ni zinthu zakuti wina wake kaya wapezeka zifukwa za mtundu wanji, anthu angofuna kuti malamulo tsopano akhale m'manja mwawo nkumangochita zinthu kuti tilanga tokha. Ndikufuna chikhalidwe chimenecho chitetsedwe. Mabungwe wofunika kuti agwire ntchito imeneyi apatsidwe ntchito imeneyo kuti achite zimenezi. Koma nudziwa kuti zitenga nthawi chifukwa cha kuona mmene zinthu zimakhaliramo. Ndi aliyense angofuna kuti ayi basi kozani mwakuti pokoza panso tionetsetse kuti tutsatira malamulo, osati kuti malamulo tuphwanya pofuna kukonza. Pa nkhani yofuna kukonza yomweyo panali nkhani ya kasankhidwe ka nduna zanu zoyamba, anthu kudandaula manong'onong'o, zinthu zambiri zidanenedwa pa nkhani ya anthu amabanja amene mudasankha mu kabineti mwanu. Pano mukakhala kuti mwina kaphokoso kaja kachepa mukumamva kuti mwina anthu malikisa kuchotserani poyambirira? Kodi malikesi ka amachotsera aliyense ngakhale okhoza kwambiri mkalasi muja sikuti amakhoza nthawi zonse mmene mwina akadakhozera kukhoza. Koma nkhani iyi ndi nkhani yakuti monga mwaneneramo idazizira kalekale chifukwa ndidalankhula povomereza zimene anthu anenazo, komanso poonetsetsa kuti mukapatsa mpata muone zimene zikhalepo. Vuto linatulula kuti Mababa zimankhala ngati kuti anthu 18 million plus kumalawi kuno, komanso magulu osiyanasiyana amafuna kuti bulangeteyo nthawi yozizira ngati ino aphimbe aliyense. Ndiye chifukwa chonena kuti wena uku miyendo yaonekera, wena uku manja yaonekera, chifukwa choti mphepo zulowa umadandaula munthu kuti ayaya ine nijufunda nawo mpake ndithu. Koma mpofungofunika kuti tikamamvetsetsana anthufe tizindikire kuti chimene tamba kuchitachi nchakuti aliyense, chifukwa tikati tonse sikuti tonse yomotena kuti mukhala mkabineti ayi, koma kuti tonse tigwira ntchito yomangaso Malawi watsopano, ndipo pakhale zochitika zosiyanasiyana kumaunduna, kuma department, ngakhalenso madera wena poyendetsa dziko limenelo. Wenanso sikuti akhala mboma ayi,
amakhalabe ndi mabungwe awo oti siaboma koma onsewo ndi gulu la tonse lakuti tupanga Malawi watsopano. Taona ntchito imene ina yokonza zinthu mbomali imene mwasira achiwiri ano Dr. Saulos Chilima. Anthu ayembekeze kuti ubale umene upitilira mpaka kalekale. Ubale wotibwa? Ubale wanu ndi Achilima pakagwiridwe ka ntchito. Ubale wathu kaya ngofunika ndipo sikuti ukayamba ufike pena pothera yayi. Chifukwa ntchito imene dapatsa iliso matanthauzo wake, iliso ni malire wake, iliso ndi kuti popeza uyang'anira kunduna wakuti ndiye kuti uyang'anira zimenezo. Koma ntchito yokhala vice president ndi ntchito yakuti imakhalapo unduna uja ulipo kapena kulibe. So sikuti ntchito yawo ifike pena poti yatha. Ni ntchito yosatha. Chifukwa ni ntchito yakuti tonse tili limodzi mpaka na timalize zaka zimene Amalawi adatipatsa kuti tiwatumikire. Pali nkhani imene mudapereka lonjezo kuti muchepetsa mphamvu za president. Mudalankhula zimenezi maulendo angapo onse ndithu kufuna kuchepetsa mphamvu za office yanu ngati president. Mphamvu zimenezi mudakali nazo betu kulankhulana pano. Muchepetsa liti? Mphamvu zototamba akaluchepetsa chifukwa chake tsano wena ambuda ndaula. We muchedwetsa. Chifukwa tivane kuti tikati uchepetsa mphamvu. Pali mphamvu zoti zichepetsedwe ku nyumba ya malamulo sitinapite. Pali mphamvu zoti nthawi zina kodi umagamula bwanji kapena umaganiza bwanji kuti chakuti chiyende motani. Chifukwa wena amaganiza kuti ukakhala president uzingolamula kuti president wanji wosalamula. Pali mphamvu zakuti ukhoza kulola wena aganizire mmene angachitire ntchito yawo. Mwachitsanzo tsopano amene ndawasiyawa kuti inogwirani ntchito moti ine ndisalowereremo. Akugwira ntchito chifukwa malamulo alipo kale owapatsa mphamvu zimenezo kuti azigwira ntchito. Ndiye zisakhale zinthu zakuti kodi president akuti bwanji pa nkhani imeneyo. Mukafunse iwo ngati akutsatira malamulo la ntchito yawo. Koma tikapita ku nyumba ya malamulo ndiye kuti mpofunika tionetsetse kuti a president akamasankha anthu kolingana ndi malamulo amene alipowa ndi madera bati wakuti tikhoza kulola kuti uku asasankhenso kapena anthu achite ma interview mjira yake ndi kuti mabungwe wena mwachitsanzo parliament imene ikachititse zimenezo kuti wotsogolera wakuti wasankhidwa motere. Zimenezo zili mkati moti tukambirana ndiye kuti tsopano wakunduna wa za malamulo atithandize kuti tikapita ku nyumba ya malamulo zikaoneke motere. Kuti kodi mabungwe akuti azisankha beni president. Kuti kodi udindo wakuti azikhala nzonena ni president. Kodi mpofunika nthawi zonse izi zikati zitsimikizike kodi president akuti chani. Zimenezi zimene tili kuzilondola. Ine ndanenapo ndipo ndikunenanso mobwereza koma ndzalankhulabe chifukwa chikhumbokhumbo changa chakuti tikalimbikitsa kuti mabungwe amene ali ndi mphamvu zawo kolingana ni constitution ya Malawi, malamulo akulu aja, agwire ntchito chifukwa choti ali ndi mphamvu zimenezo. Tikalimbikitsa kuti mabungwe apatsidwenso ndalama zoyenera kuti azigwira ntchito yawo. Ndiye kuti tikatero mphamvu za president zija zatsika kale mmene tanenerapo. Mwachitsanzo chinanso kuti nyumba ya malamulo komanso azakukhoti ndi president ndi cabinet yake ndi nthambi za boma zonsezi. Koma nthawi zambiri mdzapeza kuti wakunyumba ya malamulo ngakhale wakumakhoti umachita ngati ugwada pamaso pa president kuti tusowa ndalama zoyendetsera zinthu zathu tatipatsa nkoni chonde. Chikhedo chimenechi inenso nofuna uchiunika bwino kuti mpofunika kuti akunyumba ya malamulo
akhale womasuka paokha aku judiciary akhale womasukanso paokha aliyense agwire ntchito yotumikira amalawi mosaoneka ngati kuti wena wake ngopemphapempha kwa wina wake. Muli pa nkhani imwe imene anthu akudandaula kuti mukuchedwa mukumva kuti muli pa kampani pani chifukwa mukuyenera musankhe anthu ena m'maudindo ena pomwe mukunena kuti mufuna muchepetse mphamvu zanu ngati president. Mukumva kampani pani kameneko chifukwa anthu akuona kuti mukuchedwawo ambiri mwina ali ku Tonse Alliance akuona kuti komatu maudindo ena ndofunika kusinthasintha. Osati kukhala pampani pane chifukwa nthawi zinene ndiye ndimakati kupanikizidwa chifukwa chokhulupirira kuti ngati zinthu zikuchitika mwadongosolo lofunikira ndi malamulo zimenezo zikhale momwemo. Koma munjira inayi ukhoza unena kuti ni mpani pani chifukwa inenso nimafuna nizimvera zimene anthu akudandaula nkumaonetsetsa kuti kodi chimene akudandaula kwenkweni nchiti. Kukakhala udandaula kuonena kuti tikuchedwa kuchotsa wakuti kuti tikepo wakuti kudandaula kotereko nkosayenera pa njira zingapo. Njira imodzi nkwakuti wina tisamuyikepo moswa malamulo pamene winayo wofunika kuti alemekezedwenso kuti ngakhala akachoka adziwe kuti ndi Malawi amene tikumpatsa mwina ntchito zina kuti akatumikirepe. Izi zakungonena kuti chifukwa tsopano ndawina ndine ndiye kuti nanenso ntapepo. Chikhalidwe chimenecho sichoyenera. Koma pafunika kuti tikamakonza zinthu kapenanso tikamasintha maudindo pakhale kupirirana, aliyense akhale ni gawo lake. Tere anthu amene anena suja munanena kuti tatha mwezi umodzi mumafuna kuti kodi mwezi umenewu wonse waja wakankhidwa tsano amene apatsire mzake ndani. Ine tunuona ngati kuti tiye ntililole likhale ngati liwiro lopatsirana ndodo, osati izi zimene zimakhala nthawi zina zovomerezeka machidwe ake ngati kuti ndimezenera kumakhalira kuti basi wina wake basi ndodo ije uita ya pansi bwera udzatole. Ngase anthu adazolowera kuti zinthu zandale sizikhala ni handover anchita ni mmene mungaonere. Atiye ntiphunzireko kuti zinthu zina mkhozi umapatsana mwaulemu bwinobwino angakhale kuti pakhozi kukhala zifukwa. Wena to amadankhala kuti mwaona anthu alu swa maofesi anthu atentha maofesi anthu aluba makompyuta anthu atani. Anthu odziwa kulondola nkhani ngati zimenezi azilondola. Wina tasaganize kuti akhozi maswa malamulo poyera nkuganiza kuti azembanso ulendo wake si uno wayi. Koma zimenezi tizilole zichitike mwadongosolo motsatira malamulo. Pa nkhani ya mphamvu zomwezo za president ndifuna ndikutengereni ku gawo lina limene lokhudzano inuyo ngati Dr. Lazarus Chakwera. Chifukwa taona a president omwe apita ndi nkhani zimene tikumva kuti anthu ena adatengera mwayi oti ali ndi mwayi omayitanitsa katundu mdziko lino posalipira msonkho ma presidential privileges. Nkhani imene ija palibe malire oti president akhoza kuyitanitsa katundu ochuluka bwanji pogwiritsa ntchito mwayi umenewo ku MRA. Inuyo mungatiuze kuti mwina pakhoza kukhala chidwi kapena khumbo loti muyike malire ngati kota mwachitsanzo. Poyamba tumpofunika udziwa Mababa kuti malamulo amene adayikidwa atazitsatidwa lero sitikadapaona izi zoti wena ulondoledwa. Kulondoledwa kunchifukwa chonena kuti malamulo osadasungidwe sanatsatidwe. Tiye ntilemekeze malamulo. Tere Chakwera alibe vuto lina lilonse ndi zinthu za mtundu umenewu chifukwa Chakwera afuna aonetsetse kodi zitutsatira monga mwa malamulo, kodi zituchita monga mwa malamulo. Ngati sitikuchita monga mwa malamulo tiye ntibwerere. Ngakhale wena akakuwuzani kuti izitu si malamulo ake tiye tiyime kaye ukhala ntujenka kuti sinofuna usokera. Anthu akakuwuza kuti iyi njira yakumanda iwe nkumanena kuti nimadziwa ndine ndiye kuti iwe sufuna kumvera. Ndiye malamulo alipo, Privileges Act ilipo yokhudzana ndi president.
koma malamulo amene akatsatidwa mudzaona kuti nyasi ngatizi sizingachitika. Nkhani ya ntchito mwamsangamsanga tikuona nthawi yathu kupita kachepa. Nkhani ya ntchito ndi zichete makamba zosankha anthu m'maudindo osiyanasiyana kuti mukubweretsa anthu atsopano kuchotsa wena. Imodzi mwa nkhani imenenso yautsa nkhani kunjako ndiyo sankha ama principal secretary oti adapo mwakalipa ntchito kuwayitananso. Mukunena kuti kulibe wanthu kumeneko kuti alikale kuti atenge ntchito zimenezi. Kodi mwafusafuso labwino zedi kani. Anthu otero onso mwinani kumanja chabe sakubyola nasa nomwe. Zimenenso itanirazo nzinthu zakuti iwowa nakadaula pa nkhani zimenezo kuti zithandize kukonza zinthu mwadongoso lake. Chifukwa zina zimene zimachitikazo zinali zakuti anthu aja ofunika kudalirika waja amaponderezedwa mwina anthu 3 or 4 kutsogolo kwawoku kukhala wongonena kuti president waitana sanagwirepo ntchito ndi mboma momwe sakudziwa zimene zilipo. Ndiye izi nzadaladala osati kuti akhalapo mpaka kalekalero koma tipangane kuti akhalepo mwa nthawi yakuti achite zimene zija atithandiza kukonza zinthu. Wena watu ni anthu wajaona nthawi zina amaona kuti ine nyasi zisingapitire ndingopita. Koma wena amapuma chifukwa choti nthawi yakwana uli ndi ufulu woti ukhoza kupuma koma alibe nchifukwa chomwe. Koma na anthu odziwa ntchito tikufuna kuti atithandizire wenawa kuti aliyense nchifukwa ambiri wa iwo abakwezedwanso kwinako koma akhale ndi anthu oti awathandize patsogolopa. Ndi anthu ochepa amene wayitanidwa inu tatithandizani specifically pankhani yakuti tikatero ndiye kuti tulumangaso. Potsirizira penipeni Dr. Lazarus Chakwera, nkhani iyi simunaiyankhe masuka kwenikweni kwa masukira anthu zipani za mu Tonse Alliance. Nkhani ya kuti kodi Dr. Lazarus Chakwera alamulira 5 years kapena adzatenganso term ina kutsogoloko. Nkhani imene yakhala ilipo ndithu simuna masukire otsatira zipani zanu kuti kudagwire chiti. Ndiye kapena munene kuti inu simudayivetse chifukwa anthu amene timagwira nawo ntchito amadziwa mmene malamulo a dziko lino alili. Amalawi tiwatipatsa mwayi woti tiwatumikire zaka zisanu ndipo zikatha zaka zisanu amaperekanso mwayi umenewo kwa amenenso afuna atumikire. Aliyense pali panopa teremu yake ikutha pakatha zaka zisanu. Chimenecho sichachilendo. Koma mukati nizikamba zakutsogolo ine sinzidziwa amene adziwa zamawa nchauta. Atsogoleri muwatchulawo zimene nkamba ine zawo zidziwa. Koma ngati simudamvetse mudziwe kuti inunso muli ndi mwayi wosankha amene mufuna adzakhale mtsogoleri zaka 5 zikatha. Nkhani imene ndimayitengera ku mgwirizano wanu makamaka mwapadera kwambiri ku Tonse Alliance ndi UTM ndi kapena kuti achiwiri anu panopa. Tikudziwa kuti nthawi yanu iwonso nthawi yawo malamulo a dziko limonga amakamba kuti sangaimenso ngati vice president mchisankho chikubwerachi. Nkhani zimenezo ndiye tsano tidikire kuti tiwoloke tikafika pa mtsinjewo koma izi nakuwuzanizi ndiye malamulo a dziko la Malawi generally. Amalawi agwire chiti Dr. Chakwera adzayimanso. Ine nanena kuti nkhani yodzayimanso tisakambe lero. Nkhani yakuti tikonze Malawi tiye tikambe panopa. Ulamuliro waperekedwa kwa Chakwera kukhala president wa zaka zisanu. Ulamuliro woti wina akhalenso president Chakwera kapena munthu wina wake zidzakhazikika kutsogolo tupitako. Tikamakamba zoti lero tiziganiza za upresident tangotha mwezi umodzi ndiye tuganiza za upresident wa zaka zina zisanu sinayambe nuyamba komwe. Sitikoza dziko panopa tikonze dziko. Tionetsetse kuti tayika maziko akuti aliyense amene angakhale president kutsogoloko adzaone kuti manga pa maziko oyenerera.
kutika ya president dzinake ndani zisakhale nkhani zimenezo chifukwa chake mungati tizitanganidwa ni zimenezo ndiye kuti tsano tuchotsa maso athu pamasomphenya wakuti izi zizikonzeke tiye ntike mtima womanga Malawi watsopano kuti akomere tonse nkhani imene ndikamba ine ndi imeneyo. Potsiriza penipeni masiku 100 oyambirira mu office mufuna amalawi aone kusintha kotani kunjako? Poyamba mmene ti makamba zakuti kodi tiyenda bwanji mudziwa kuti amalawi watilola kukhala atsogoleri chifukwa chakuti khoti lidaweruza kuti masankho achitikenso. Ndipo vameki analankhula bwino acheya wawo kuti timachita masankho matenda atabwera a covid ya akuti a corona. Matenda amenewa sanabwere kuti aphe democracy koma mkati mwa machitidwe amenewa tionetsetse kuti kodi amalawi titumikirana motani ngakhale pali nthenda pakati pathu. Zimenezi zili mkati mwa chinthu choyambirira kuti tionetsetse tuchita bwanji pothana ndi matenda amenewa. Ndipo zilipo zinthu zingapo zimene zili kuchitika zimene zichitike zili pa mndandanda wakuti tionetsetse amalawi atetezedwa. Ngakhale kuti matenda wena ni zovuta zina zilipo kunjako imeneyi tisayisiye pambali. Koma pali zinthu zingapo zina nzija mwafunsa kale zija zakuti kodi tichepetsa bwanji mphamvu za president zokhudzana ndi malamulo, kuti kodi ngakhale budget yathu ikhale ya mtundu wanji kulingana ndi zichadalonjeza zakuti alimi akhale ndi fetereza wotsika mtengo womagula pa 4,495. Komanso kuti kodi achinyamatawa na azimayiwo matumbaja tidalonjeza aja kuti tiwapatse ndalama zoti ayambire ma business zichitike mwa mtundu wanji. Anduna wakhala fusafusa wanthu nkumaonetsetsa kuti zonse zikhale m'malo mwake. Angakhale kuti mwezi wapitawo ndi unowu pali statement imene idangoyikidwa kuti tabayendetserani. Tufuna kuti zimene zikabwera zionetsetse kuti zonsezo zaunikidwa bwinobwino. Tufunanso kuti kamatha masiku 100 iwo zija tidalonjeza zakuti ichi nchoti chichitika mwamsanga zitheke zimenezo. Tiulandiranso angakhale malangizo ochokera kwa mabungwe osiyanasiyana kuti tuonetsetsani tu zinthu 5 izi mukhale mtachita. Tukhupira kuti ngakhale zonse zimene aonenazo pomatha masiku 100 zikhala zitatheka. Dr. Lazarus Chakwera, president wa dziko lino, tathokoza kuti munapeza mpata kuti mulankhule pa wireless zikomo kwambiri wa. Ndathokoza kwambiri zikomo nthawi tu yachita njirunga ine nimadziwa kuti athasoka koma zikomo chifukwa cha mwayi umenewo. Tathokoza. Amene ndi president wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera amene timalankhula nawo mwapadera. Dzina langa ndi Daniel Mawawa. Kufikira nthawi ina nditero kuti makoma nonse zikomo kuchokera kuno ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe.